Jadi ya teuk kadang-kadang teuk nyoe na bak rumoh ngon awai teuk ka kureueng seumangat bacut teuk. Nang nombor dua lagèe nyan kan. Nyan kok nyan peugah nyan, nyan beujeuet tapu lom nyan agak lhok bacut geupeugah, teuma ida jaweueb meunan nyoe, ku seumiki lé pada malam nyan. Lhok geupeugah, dalam geupeugah, nyan dalam geupeugah haba gobnyan. Bèk pike lé Cina buta, dah pike beumeunang PA kali nyoe mandum. Nyan. Meunyoe Cina buta, meunyoe Cina buta hana pulang lé ju. Nyang kon Cina buta tak apa. Dalam geupeugah haba gobnyan, nyan dalam geupeugah haba gobnyan. Kon tabuka keu nyan. Dalam geupeugah haba gobnyan. Teungku, nyoe memang nyoe nanggroe makmu, beulanja na hana masalah. Nyoe kan karena hana péng jeuet masalah. Ya, makanya dalam geupeugah haba gobnyan. Mualem di Banjarasi buka lapangan kerja baru, meunan kan? Ureueng tanyoe nyang hana keureuja, tamat aneuk kuliah, beuna meuho jak. Bèk nyoe tamat aneuk kuliah, na meuho jak. Betul, betul, betul. Baik buka peugawai lawét nyoe, lôn eu saboh keu kabupaten tu 20 ribèe. Nyang meuho nyan droen peugah kamoe. Teuma gèt sit tutoe droen meuti hana meutegon ulèe gob, tapi nyan kan meuho nyan. Kon meunan keuh, tapi nyoe kon tujuan tanyoe keuh kan, Mualem kan beujih kan. Kon nyan talakèe nyan meuho bandum droen peugah nyan. Agak-agak meutegon pikiran gob bacut, ulèe gob bacut, tapi hana peue gèt ini peugah, hana peugah. Kan? Nyan keuh kan? Lanjut, lanjut, ulèe tolong dak kan? Ju. Nyoe kudeungoe mantong nyang bèk teugon-teugon ulèe Mualem, kon mandum sidroe. Nyan kon. Tapeugah nyan kon, tapi solusi keu Mualem keuh. Biôk tacutit Mualem. Kon laén pemimpin, laén pemimpin pandai pike. Pandai pike, nyoe Mualem ka pike keudroe nyoe kan, geutanyoe pike, kiban cara ka meunan. Na tapeugah nyoe beurangkat rencana mandum. Pak tu lé kon nyan, paih seumiki teuma lé nyan. Dum na dicaci maki nyan tapi putra na geuteuôt. Putra na malah geuteuôt, tapi putra ke. Nah, boleh keupangan ya, dia. Nyang keu inoe neupiké ngon logika kiban pikiran gobnyan, putra ka geuim gobnyan, hana teupeu lé gobnyan. Ni gobnyan kon si memang peujuang beutôi-beutôi nyang kon jak peugah-peugah, tuan ureueng ka salah prak dum. Cuman lôn ka. Teungku Bozan, lôn kan tinggai Banda Aceh ka. Sering lôn ikuti Teungku Syauki. Kadang Teungku Syauki peugah haba meujih bacut. Gobnyan peugah calon droe jeuet gubernur baroe meudeh bèk jih kan. Nyoe ta-eu bak pèh tem geupeugah haba. Kadang mumang lôn bak kudeungoe beutôi lah. Makanya hana peureulèe panyan that ta-eu politik nyan rhot, rhot, rhot dan padé tring tu. Nyan. Maka lôn ék malam nyoe peue ka. Bak lôn deungoe seudeh lôn geupeugah. Nyang ikot Pak Mualem meunoe, meunoe, meunoe kan seudeh tanyoe. Geupeugah na sikula. Sebenarnya jih ikot Mualem le awak sikula, ka meunan. Termasuk lôn, lôn sikula maka seudeh. Bang Ruslan. Bang Ruslan. Ketika kita berbicara keu Ceki, uroe nyoe kan, nyoe Ceki nyoe barang peusanan nyoe. Karena peukon, ci tanyoe taboh bendera buleuen bintang nan bak bajèe, peukon ka keunong drop. Maka Ceki nyan awak nyoe tantoe drop. Jadi nyan, nyoe hai. Bèk lé, nyoe deungoe saboh ulasan nyang bak pèh tem beuh. Lôn buka. Bilang yang dukung Muzakir Manaf itu ada dua golongan, saya lihat. Golongan yang bodoh di bawah rata-rata. Jadi, Abang Ruslan mengembangkan narasi-narasi yang hana, yang negatif terhadap Mualem bak rum-rum lain. Karena tanyoe hana berbicara konfliknya. Kan maksud jih meunoe, lôn kon nyan peugah, kon dujih bahwa seudeh lôn nah, lôn seudeh. Seudeh. Nah, ini sampai ureueng Aceh. Meunyoe seudeh, neutamong aju, neulakèe nomor HP Syeki, neukomen, neubri peundapat, nyan ban. Kadang-kadang watèe lôn tamong uroe nyan, jiwa kan. Keu gobnyan begini, begitu, mai lôn ka, lôn dawa kan. Lôn dawa, lôn dawa. Nyang peureulèe keuneuk peugah uroe nyoe, Abang Da, Mualem harus tapeumeunan untuk Aceh maju, lam bersama. Jelas. Nyan jeulaih, tugaih tanyoe nyan, nyan tugaih tanyoe, Pak. Jadi, saling tabuka roadmap supaya Mualem terbantu menyukseskan untuk Aceh. Ateueh cita-cita dan harapan beliau ingin geunak bangun Aceh bersama rakan-rakan yang memang na di kabupaten kota. Iya. Lôn dukung that. Lôn dukung that. Makajih. Inoe meunyoe hana beutôi, lôn ka lôn peugah bak gèe-gèe lôn ikot rumoh malam baroe. Apabila Mualem menang, Nyan lheueh pengumuman lôn jak aju Mesjid Raya, lôn seumayang aju. Dua rakaat, lôn seumayang hajat, meukiban lôn gohlom niet, kan. Mudah-mudahan Mualem nyan sama-sama, sama-sama, kan. Nyoe tanyoe hék tapeugah haba Mualem. Mualem na geuteupeue. Nyan nyang penting. Beuna geuhnyan kan tim ses utama nyang ikeue beuna geudeungoe teuh tapeugah haba tanyoe malam. Nyan penting. Nyoe memang Kak Yusra Usman ingin neupeugah haba Mualem neujak u rumoh, terbuka pintu. Neupeugah, neusampaikan. Hana susah-susah. Kalau lupa rumoh awaknya. Oh. Berarti mantong, mantong, mantong ék that berarti tanyoe inoe. Hai, awak droe jeuet kupi mandum. Mana kupi? Jadi mana kan? Jadi tu. Tengok saudara-saudara kan. Kok manga kupi ni? Kupi kena dalam kawasan nyoe tanyoe na tim Mualem. Lagi hana, tanyoe dalam kawasan. Mualem di mana tim Mualem ni? Mana tak gawat lagi. Nyoe tanyoe nyang tamong rumoh mandum tim Mualem nyoe. Ya, tim Mualem. Nyang mandum, mandum tim Mualem. Nyan trok Mualem Center na cukup jai. Tanyoe tim Mualem. Iya, kaban seluruh kan ai. Mana? Itu tim nyang dukung jih. Oh, tengok watèe tajak u kantô gubernur Banda Aceh. Lakèe rumoh Wafa saboh, beugeubri insya Allah. Keuhan taturi hai jinoe 18 boh bendera, 18 boh jak kacok gobnyan. Bupu tapakot bang ureueng lagèe nyan. Lagèe nyoe, di dalam forum nyoe tanyoe walaupun Mualem hana geudeungoe haba geutanyoe, nyang penting tanyoe Mualem beumeunang. Kalaupun teungoh hana geupeujak buet sesuai lagèe nyang ka geuharapkan, bèk jitapiléh teungoh. Ka selesai. Jadi meunoe, masalah singoh kiban-kiban tabersama Mualem, karena niet Mualem gèt. Pakon lôn peugah meunan. Uroe nyoe, pakon geumulakan geubuka partai agar mereka, pakon kawan-kawan bisa berkapasitas saling untuk na kekuatan untuk membangun daerah masing-masing. Nah, mbak. Jadi uroe nyoe dengan geumaju droe geuh Mualem, terbantu oleh kawan-kawan yang terkoneksitas, yang berkapasitas di kabupaten kota. Sinergi untuk aksi maju. Itu katanya. Nyang penting geutanyoe talakèe doa Mualem seuhat, bèk na sapeue-sapeue. Nyang keu nyan mantong, talakèe bak Allah, beu geupeutroh hajat. Nyang keu nyan. Nyang gèt mantong bèk tapaki-maki ureueng, bèk tacaci ureueng, bèk tairi dengki keu ureueng. Allah geuteupeue nyang tapeugah tanyoe hana peue tasöm, kon nyang geuridho di Allah keu ureueng nyan. Ya. Nyoe kon. Aduen. Lakèe idin lé Aduen beuh, istirahat ka jula Aduen beuh. Istirahat ju keudeh. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lagu ku api teungoh istirahat ju, kujak kamoe pajoh. Ka bereh. Nyan neupeugah inan bak ureueng droe, bèk gileh teukeu gob sabe peugah. Bèk hai peukawén aneuk salah nukir mana. Hai tu keu undang salah nukir mana. Hai bloe blang salah bandum salah kau nyan. Hai peukawén jok ban Nuriman mau kawin. Nyoe teungku nyang peugah Cina peutam nyoe malam teungoh tu peugah haba bek ureueng nyan. Nyan dalam that peugah haba nyan. Ka jeuet, ci neukupah malam nyoe. Hamba nyoe agak indah bacut. Dan ku seumiké sileh nyan malam nyoe aju kan. Bahos kiban puna lom man cimbi biuk sara arahan. Arahan meunoe Abang Dam. Meunyoe bak lôn. Mandum-mandum taboh peutu ngon Mualem, namban mangat booming media. Bang, kiban, kiban? Mandum profil Mualem tu. Mandum-mandum media sosial taboh peutu ngon Mualem dek Pak. Ha, nyan cocok cit ide ha. Nyan asli tateungon meunyoe lagèe meunan. Broker han peugah. Meunyoe ka taduek lagèe nyoe, na teubiet pikiran gèt-gèt lagèe nyoe, na taduek lagèe meunoe kan tatuka-tuka pikiran, memang teumé nyang gèt-gèt pikiran deh. Jadi watèe kalon Mualem dek Pak, hôi kalon Mualem dek Pak. Jadi bak lôn bacut, host. Ya. Kiban kira-kira kana bocoran, nyoe kan karab, oh, karab, hai tu lagi karab kampanye. Jeulaih watèe kampanye na visi misi. Kira-kira ka na bocoran peue han visi misi nyan? Gohlom, bak abang na bocoran? Bak lôn hana cit lom, mungken meunyoe na bocoran, lheueh neupeuduek gamba lagèe nyoe, neutuléh Aceh maju ke depan dan neupeugèt teuk visi misi yup nyoe, walaupun secara neufoto atau neupeugèt kiban, miseu contoh 12 boh, atawa 10 boh, atawa limong boh. Nah, nyoe Aceh maju nyoe watèe bacut teuk. Dek neupeuduek lah padum boh miseu gèt. Tujoh boh, gèt padum boh mantong, nyan atu inan. Dengan miseu contoh nyoe bajèe mirah kan. Jadi neupeugèt tulisan nyan peue warna putéh nyang leubeh trang deuh, ha, meunan. Ya, visi misi na padum boh, ya. Ureueng sepintas lewat jeuet kalon. Nyang meunan bocoran, mungken na bocoran dari kadang bak droeneuh atau kiban, hana teupeue kan. Ka jilôn tanyong bak droen. Insya Allah akan talakèe visi misi lebih kejut. Jadi, geuh mah meunan, lôn lakèe izin lé, apa? Buat. Karena nanti ada na pembahasan hangat, ada Bang Lom, nyoe gohlom na pembahasan hangat. Bang Fauzan nyang tem na sambung ata droe ni. Cin tanyong Bang Fauzan. Cin sambung Bang Fauzan nyoe ma geubuka ranah nyan. Bèk, bèk, bèk tasambung. Nyai kamoe haba tuha-tuha peugah haba nyan tu. Nyan memang kan dah peugah jih Bang Fauzan dan rakan-rakan laén. Nyan memang jeuet neutanyong bak KUA nyang na meuturi ngon ureueng droeneuh, memang meunan. Nyan hasil survei memang meunan, karena terutama tingginya angka perceraian nyoe karena faktor ekonomi na 40%, faktor HP nyan 45%, dan faktor karena kekerasan nyan tinggai 15% tu. Ya, maka jih nyan hasil survei. Ngon pikiran droe keudroe, dapeuet nyan hana peureulèe keu bak kawan. Meunan nyang seubeuna jih meuteuk takalon hasil survei kan. Di daerah-daerah meunan pengaruh HP nyoe juga rayeuk. Betul, pengaruh masalah ekonomi juga rayeuk, na kah? Ya, betul. Hai, betul. Ubé nyang, ubé ureueng jak bak KUA masalah perceraian, mandum-mandum menyampaikan bak lôn lagèe nyan, angka terbesar perceraian adalah di Aceh. Maka jih lôn meunan mantong lôn peugah program supaya nanti kadang-kadang na ureueng droeneuh nyang siap neubantu jadi anggota atau kiban kan. Ya, na dikarenakan, ya, na dikarenakan pakon lagèe nyan Aceh paling deuh, na dikarenakan teupeu ekonomi, nyan na jalan mudah nyan. Bang Mek, oh, neupeuék sidroe, ayo, Bang Mek, oh, Bang Mek, ka geuhôi lôn, oh. Ju, ju. Kan galak, mah, karena meunoe, sebenarnya jih kan gagah sungguh sangat luar biasa. Karena meunoe, hai péng pih na leubeh bila taala, mah, karena meunoe. Meunyoe kheun Teungku tibak ceuramah-ceuramah, teuntra cukup ka jih lam pertempuran, polisi cukup siap dalam pemeriksaan, dan lain-lain sebagai jih pejabat-pejabat nyan. Nah, tapi meunyoe woe rumoh keu ibu negara nyan cukup ye. Teuncai mat ye, nyang ban ukuran. Tika meunan, Bang Mek dari Wadi. Teuncai mat. Ya. Nah. Goleh mat tekin. Kiban? Goleh mat tekin. Teuncai mat ye, apalagi mat tekin. Teuncai mat ye, nyang ban. Jadi untuk memang, melangkah memang Teungku nyoe memang cukup dah dalam peugah haba tu. Cukup. Bang Mek dari Wadi ngana lôn. Gét meunan, insya Allah, nanti kadang geuateueh, ateueh na kapan na pembahasan bacut lôn. Insya Allah kan nyoe hai tapi keudroe-droe kan. Mudah-mudahan dalam doa beugeubi buat Allah Subhanahu Wa Taala, dan di antara padum-padum droe calon nyan beugeubi nyang terbaik. Ya, beugeubi nyang terbaik bagi tanyoe ureueng Aceh. Bèk na, mungkin kalau Mualem terpilih, mudah-mudahan bèk na terjadi lagèe kisah Irwandi. Nyang meunan. Sungguh sangat tasayangkan, mudah-mudahan bèk na meunan. Karena pakon adak jeuet tanyoe deungon ka udeb aman lagèe nyoe, insya Allah lagèe contoh lagèe lôn, ka jeuet lôn mita raseuki 24 jeuem. Jeuet buka lôn buka warong 24 jeuem. Jadi deungon karu-karu meudeh nyan meutamah angka kemiskinan meutamah rayeuk nyang meunan. Batèe warong droe di mana, Bang? Hos geudepat rija. Lôn aneuk kujak teungoh sana. Ha, jeuet hana masalah, insya Allah meunyo bèk neujak beungoh, meunyo neujak beungoh kadang hana lôn. Ilôn kutubit barang keuho luwa na maté, asai ka kutubit memang kudeungoe ka jipeugah pulan meunakin nyan ka kuseuôt, ka dawa laju. Meunoe seubeuna jih kah? Jadi meunyo lagèe droen jeuet, cara jih lôn lakèe meu'ah pada that. Jih kiban cara lagèe ibarat tanyoe jok beusoe bak tukang pandi, pandi beusi. Tayue usahakan kiban cara tayue peugöt saboh keu lam, saboh keu peuet, dua boh keu tikin, dua boh keu parang. Nyang tajok beusoe, meunan keuh lah cara untuk taadopsi ureueng. Kadang-kadang, karena nyoe meu'ah tapeugah, nyoe na pemilihan 100%. Na nyang tim daripada Mualem, 30% dari Om Bus, na 30%. Jadi karena pemilih nyang baru nyoe, nyang 40%. Pemilih pemula nyoe 40%. Karena pertumbuhan ureueng kan dari dasar 5 juta nyoe ka 6 juta leubeh. Nah, nyan kiban cara tarangkul pemilih pemula nyoe beuiwoe keu Mualem. Meunyo hana carông neurangkul lé ureueng pihak daripada Mualem, dirangkul lah daripada pihak Om Bus. Pemilih pemula nyoe, nyang bah. Nyoe sama-sama na pemilih tetap. Ha, rot deh na 30, rot noe na 30. Nyang 40 nyoe kiban cara tapeutamong pemikiran-pemikiran nyang sungguh sangat ideal, cara tapeugah haba. Dideuk tiga warga payah tasaba tanyoe. Karena buet meunoe, tanyoe buet meugadée salah jih nyoe. Nah, bah, kecuali lagée-lagée baroesa kadang-kadang ibayeue 300 ribée saboh suara nyan beda. Nah, maka jih meunyo dari lôn, kiban cara pemilih pemula nyoe beumeusaho. Nah, minimal han ék tacok 40%, na 30% ka meunang 60%. Nah, meunan dari lôn. Aku jak beutôi baroe ni deh, ya. Meunyo nyan rot nan dipeugah nyang 40 nyoe kan, sabab taduek dua dilée. Nyan lé dua dan tu, na lhée keu lhée keu peuet. Ka seb droe peuet, tamita nyang 40 droe, ka seb droe teubiet. Wah, kujak bak droeneuh, kuseuk enteuk keu benteuk kujak, kujak. Meuhan dengan sendiri jih, gob dirangkul dengan dideuet, dideuet segala macam, dikheun, kon meunan hai cara nyang meunan. Lagée tanyoe peurunoe aneuk miet, meunyo secara tadeuet-deuet, meutamah batat, apalagi tapoh, tapi dengan tapeugah meutuwah lôn, meutuwah bahagia droe, pakon meunoe. Pakon tilak that kawoe, gob beh jak beuet. Meunan lah cara-cara jih, mudah-mudahan, karena nyoe tidak ada pembayaran pemilihan nyoe, dengan sukarela, dengan ka lheueh tatanom nyang cukup gét, insya Allah ureueng akan berbalik. Apalagi ureueng-ureueng na tim-tim sukses. Semoga sama-sama harus merangkul. Meuhana geutanyoe rangkul, ka kheueh kembali ureueng tetap bimbang di antara bimbangan, jadi tidak mengarah. Ya, lagée nyan dari lôn, kon lôn peugah leubeh, hai lôn ureueng bodoh cit, ya, mungkin lagée nyan lah hai lôn umu memang ka tuha, ka 50 kan. Ya, ka lheueh lah. Asam garam nyan ka treb ah. Apalagi lôn lahé di Aceh, tinggai di Aceh, rayeuk di Aceh, lôn meunikah lam keuluwarga leumpeu-leumpeu di Aceh, hana lôn jak saho. Nyang meunan. Jadi, nyang keu lagée nyan, mudah-mudahan cara untuk tapeugah nyoe deungon wah pih ikheun keu Mualem ka meunan hai. Meunoe, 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 bék deungon secara kekerasan, apalagi ureueng Aceh. Meunyoe secara kekerasan, jangankan tanyoe, negara lawan. Meunan lah ukuran. Itu hanjeuet kudeungoe, abang ai. Maksud hanjeuet kudeungoe, hom, hom. Nyang keudeh ka kuduek keudroe kumeudong. Meunoe meuhanjeuet neudeungoe, sigohlom neuék lam rum neutueng seumayang lé. Insya Allah leupie. Ya, dan neupeurbanyak selawat, insya Allah leupie. Nyan beuneuyakin. Nah, lagée nyan dari lôn bacut. Hai koi keu gobnyan tak gob, tak gob. Ha, gobnyan meunoe. hana, tanyoe, gara-gara sikrak su nyan, leubeh kadang langét mantong seandai nyoe hana deuh ureueng lagèe nyan jinoe, ka lheueh tinggai tujoh, tinggai 14 persen teuk nyang na ureueng padub droe teuk dah. Nyang keu ureueng nyang 14 droe teuk nyan meunyoe tateumé tadrop aju, tapeugah kon tadrop, tapo, tapeugah tameusikula. Katanya pane duek droe, KTP pane neucok, nyoe jih ini itu, mana tanya ngon droe banyak teuk ka sadar keudroe. Seulama na lhèe-lhèe lagèe nyoe ka le sadar ureueng, le nyang klik ka na ka teulah. Mudah-mudahan lagèe nyan lé, haba paneuk dari lôn. Mudah-mudahan ureueng droe beuistiqamah sabe dalam lindungan Allah Subhanahu Wa Taala sabe. Semoga beujiôh daripada segala mara bahaya dan berbahagia dunia sampoe akhirat. Amin. Nyan mantong dari lôn, lôn lakèe izin. Oh, ilèe, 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 pupoh buka keudè seupôt. Hana tutôp hai, waktu beujeuet. Nyan bak keudè droe na macam peunyakét na inan, eh. Hana, lôn hana, lôn meunoe, kadang meunoe. Lôn simple mantong. Ya, lôn simple mantong. Nyan kuba glah panyang saboh, glah teh dingin, kon neueu nyang peunyakét basoe lam glah, hantu neutôp, lalong neupeuleumah. Ha, meunoe, kadang meunoe. Kadang meunoe lôn. Apalagi ureueng dari si A jak peugah brok si B, lôn peugah aju, bèk neupeugah masalah keuburukan ureueng bak lôn. Karena meunoe, lôn meunyoe neupeugah keuburukan ureueng, lôn meunyoe brok lôn kan, meunyoe geupeudeuleumah lé Allah Taala kan, han jeuet teubiet lôn mita raseuki, lôn agama han jeuet duek, nyan ban dosa lôn. Ketimbang dosa ureueng nyang neupeugah nyan. Karena pakon? Leubeh bakhé lôn daripada gobnyan, leubeh zalim lôn daripada gobnyan. Karena pakon? Lôn hana ileumèe. Nyang meunan, lôn jalan deungon piep meunan, lôn lakèe meu'ah. Bèk meutamah dosa, kupeugah nyoe lakèe meu'ah syedara meutuwah. Karena meunoe, bèk meutamah dosa lôn gara-gara droen dan bèk meutamah dosa droen gara-gara lôn. Oh, saboh kula dua ada bang ni, oh. Saboh kula dua baru di Islam nyang meunan peugah. Oke, meunan, lôn lakèe izin, mudah-mudahan bèk na hambatan sapeue, terus berjuang dan berkarya. Semoga dengan terjadi pemilu nyoe, demokrasi nyoe, menjadilah ajang pemilihan pemimpin untuk Aceh masa depan yang terbaik. Yap. Nah, lagèe nyan, beuh. Gata lakèe izin mandum-mandum rakan-rakan, beuh. Lakèe izin, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bukti bunoe trok bak aneuk gobnyan beuteubiet keureuja, geupeugah bak tanyoe keu Joko. Deuh lah. Bèk lé neubahas nyan. Hana ukeue, ho nyoe. Hana geudupat peugah. Ha, jadi, luahkan kekecewaan bak publik karena mangat tersalurkan kan meunan. Ya, betul, betul. Ah, kamoe konek nyan ban. Hana tinggai, hana geuteupeue, hana geuteupeue konek. Ya, ya. Karu peugah peunyanyi gobnyan pinah, bah hana geuteupeue simki, ya. Nah. Karu peugah. Itu nyang takopi singoh. Teungoh na wa usul singoh, ya. Memang seunang that até ka padum malam nyoe ku lam room nyoe ku mangat-mangat that ka teuma meulikot, meulikot nyoe hana nyoe. Hana agak sabe nyoe, Bang. Alhamdulillah. Meunyoe ilong tinggai Pulo Bluk Murah Mulia, Kecamatan Murah Mulia, tinggai ilong inoe siat di Lhokseumawe, bak Masjid Al-Aqsa. Lôn asli ureueng Murah Mulia, Pulo Bluk. Muka Gajah. Aleuem Mak Tunih. Aleuem Mak Tunih, ya. Kiban, kiban? Aleuem keu Mak Tunih. Abang Mak Tunih? Ya. Okey. Imum John, nyang lupa. Alhamdulillah. Salam. Abi Daud. Abi Daud, amin. Memang le rakan-rakan droeneuh nan? Le, Bang. Ramé. Neujak-jak na mé. Ilôn jinoe bak, ilôn jinoe ka lôn duek keu nyoe bak meuseujid Lhok Kota Lhokseumawe. Jadi, hai buke gampông that le ipik jih, saya tak tahu bagaimana si Itra di. Cepat meunoe, cepat meunoe. Jadi, bèk jeuet keu buet le masalah panyang, ku geusé bacut. Sebenarnya nyan perasaan tanyoe mantong, abang, ya. Iya, jadi kan lagèe droe ku nyoe meuseu kiban bèk kudeungoe, meuseu nyang kheun-kheun beu, bak kudeungoe. Jadi gèt daripada ya ku geusé, hai kumita jalan nyang gèt, si keu kumita jalan nyang brôk. Kuduek bak meuseujid, meuseujid, maté raté seumayang nyang keu nyang krok nyoe.